Ahamadi, mwana wa Shimaore, alona uraiya wa Shifarantsa wahe, ranyesiwa carte d'identité yahe, ranyesiwa passeport yahe za Shifarantsa. Be za mhidjiriya ntrini, aparo hana parrain ne la PAF. Carte d'identité yaho yapvi, passeport yaho yapvi, makartasi yaho yapvi, kazijibu. Ambarkewa garini, avelewa Slek, markabu yakolawa, atulwa. Awaswili Ndzuani, nyangu i vendredi yapvira, hulawana na ze habari iliyo madela volazo na wadzadze wahe. Na mzigeza Fadjer. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu wastamilifu wa imbawa ya matangazo yanyu, Comores Magazine. Habari muhimu isikitishao kabisa. Baadhwi ya marivolo i amri na wababa, na baba na umama, wababa na wamama, wa mwana mtrumshe wo mwana untsini vavo, harumwa livuto. Relancer avis de recherche. Hata mwana unu ajua parohani, mana mwana unu harumwa zina maza Mungu, tsomwambiana harumwa lwa ya Shimanga. C'est une déséquilibrée mentale. Unu mwana wa Shimaore, werongola Bwenzurwaida. Bwenzurwaida unu sikitifu mlibwavu duwe huja ta aja aja latihe harumwa isiwa sha Ndzuani. Ni simregezi ya ntsena, unu mwana wa Shimaore. Zuraida Ahmadi dzina lahe, ranyesiwa i carte nationale yahe, passeport yahe ya Shifarantsa. Trongo ntrende za idjiri, ta aja latiha de harumwa isiwa sha Ndzuani. Mwana unu baanda ili wamba wena taabu za ankili. Aparuhana parrain na i la PAF ya Maore. Wasilagua kasijibu, ukinishaka welo wana luha, de trongo ya hijiri, wamvingi directement wende na Slek. Be ivo avelewa Slek. Aja hata awaswilishiwa Ndzuani vani. Vo awaswilishiwa Ndzuani vani. Waswilishiwa Ndzuani vani. Za hijiri ntrini alawa mwendze. Alawa, yaani vavo la PAF wamtowa mwendze. Ya hunu. Vavo wala mwendze. Wala mwendze ta hupara zilera zini nyangu idjimwa ya vozuzi. Ata hupara zilera zini. Ndatsu ya nouvelle izi. Rasaka asina habari tsoko yontsi. Vavo mwananya tsoka wontsi madatso na o mwana mtrumshe unu. Bahe aliyo Ndzuani vani. Be mwananya Fadjel, wanyu mjua Fadjel, mashuhuri. Ode bahe wa mwana unu, ode bahe alo Ndzuani vani. Yaani mtru atsopara o habari tsoko yontsi. Etso tse numéro ya Fadjel vavo, mwiwone. Risiregeza tsena usikitifu wa mpara u mwana unu. Unu mwana ili wamba rengwa Maore ne la PAF ya Maore. Aregezwa Ndzuani. Be waregezwa Ndzuani. Kana mtru atsokuontsa mjua hunu. Wantru wakolawa atola naja mwendze. Baanda siku ya Maore atswa passeport, atswa carte d'identité, kasilagua, mana tsi ro zirongwa fete vavo amwando. Ba mwana unu ana taabu za ankili, Mwezi Mungu atsomba khairi. Na umakinisha wadzadze wahe, wakena subira, biidhnillahi alkarim. Be wasihukupe i direct invani, Mwezi Mungu adjaanlie ke waone wana vahano. Wavora volo e ruhusa, na amri, na wadzadze wahe. Ritia lifoto lahe, ile wantru watsomona, wamjue, hau haraka. Unu rongola Bwenzurwaida, mbeno wakati arengwa Maore, kawe kalagua, wakati we kalagua, walo makakolagua, wawo direction, direct, wamvele ya de Slek. Wamvele ya Slek, avingwa aja Ndzuani. Nyangu idjimwa, siregeza tsena, ma nyangu idjimwa, da aja, ma isiwa sha Ndzuani. Esiku zapvira raparo enshi pvo ilo amba wasi watrangazadji rako bude wa wakati raingia pvo. Pvaka parohana baki ya mtru baba. Be directement, wantru warambwa amba unu tsi mtru alo mnono. Atulwa markabu na aregezewa, zi communication zifanyulwa, wasuli yahe, wadje mazahe wampara. Pvawe manque ya communication, hepvo iliyo maono tsi mtru ilo, amba wakati wejo rwazima, kasilagua, wakati Mungu wazorongwao. Pvapvo zi habari zidjiri haina namna iyo, risiregeya tsena, wantru iliyo pvaka mwapara i message. Mana unu rongola bwe Zuraida Ahamadi. Mwana wa Shimaore. Alona uraiya wa Shifarantsa wahe. Ranyesiwe carte d'identité yahe. Ranyesiwe i passeport yahe. Za Shifarantsa. Be za mwedjiri ntrini ya parohana pare, ne la PAF. Carte d'identité yaho yapvi, passeport yaho yapvi, makartasi yaho yapvi, kazidjibu. Ambarkewa garini, avelewa Silek, markabu yakolawa, atulwa. Awaswili Ndzuwani, nyangu i vendredi yapvira, hulawana na zahabari iliyo madera volazo na wadzade wahe. Na mi sirongowa tsena na uregeza, Fadjel, le douanier, ule bahe wa umwana unu. Bahe iliyo pvasi djipara harumwa isiwa sha Ndzuwani, be bahe na mahe, wao wa harumwa isiwa shitukufu sha Maore. Mtru tsoko wontsi maono isurwa ya umwana unu wapara habari, pvapvo namdjidze mwananya Fadjel, tsotse numéro yahe pvapvo. Au ari contacter kwa magazine, numéro yatru ya pvapvo, na kasirangishia WhatsApp, na ika mwangalie fetre, tsotsi regeza tsena na foto langina, ili wantru wajue fetre, wamjue mwana bwenu unu, mana tsimwambia namba u, harumwa zina za Mungu, pvapvo kapvatsoka mudzina kasidwa suka mba, ritapilie, rifanye direct ini, biidhnillahi lkarim, ajue aregee harumwa imihono ya wadzade wahe. Na Mungu atsombani utukufu, Mwezi Mungu atsomdjaaliani za khairi, amkidzeni makiyo ya khairi, bahe na mahe, wa babahe na mamahe, pvanu pvontsi iliyo made mudjiparao. Harumwa ishivandre sha ntsi, harumwa wakati mshashi. Mungu adjaaliye kema ile reine kamwe ritowe dua ini kema ini de saatul ijaba. Mana rimale za nifete pvapvo, aparo dja ta Komoro pvane, adja fanyilwa zidua za mbali na mbali. Ile adjo apare unono, be shifa sho Mungu, rakaona sho matwabibu, wofanya zijuhudi. Be shifa Mungu rakaona sho. Pvapvo karisilatsa wakati, mana pvanu rilio i lumière kesi nzuri fete fete. Falakini, pvo lamba ya habari ripara, karatsujua ralisha zidakika 10 zini. Risimbeni habari ini, rimwambieni na tsena, murisaidie, murisaidie, video ipartagewa, ipartagewa. Na mtru atsoko wontsi maono isurwa ini, harumwa mkabala, utsoko wontsi, ajue, ajidze, wadjema zahe. Mtsojua mwanrisi harumwa wadjema zahe de numéro ya Comores Magazine ya pvapvo. Numéro ya bahe ritsomtiliani pvapvo. Ha uharaka, biidhnillahi lkarim, mana unajua parmane. Aregezewa harumwa ishisiwa shitukufu sha Maore, ile aregee mihononi mwa wadzade wahe, mihononi mwa zifamiyi zahe, biidhnillahi lkarim. Pvapvo ha mara mwiso, wananya watsungizwa stamilifu, risimregezeani message de uyuyu, unu erongola bwe Zuraida Ahamadi, unu raiya wa Shifarantsa, wa isiwa sha Maore, mwananya mtrumshe unu, Mwezi Mungu amba zina maza, yaani shizungu asiwira mba déséquilibré mental. Aparo dja ta Komoro pvanu, adja fanya dua za mbali na mbali. Ile Mwezi Mungu ambe unono, falakini nasijua mba shifa sho, Allah rakaona sho. Wasi ufanya jitihadi, matwabibu ufanya jitihadi, bel jawabu mwenyewe rakaona sho. اللهم اشف مرضانا ومرضى سائر المسلمين. اللهم لا تجعل في مقامنا هذا مريضا إلا شفيته. Pvapvo ha utukufu wananya unu aparohana pareni na ila PAF ya Maore wa hadisi be wa muhadisi we kako djibu, au we kadjibu wakati wantru wa muhadisi na waye. Ola PAF, kawaelewana luha wakati wa mtsaka carte d'identité ya yapvi, passeport ya yapvi. papier zahe za hazi, wamtria harumwa ligari, wamveleha Slek. Baanda ya pvapvo watolwa markabuni, djimwa, mfumontsi, mfumopvili, leo mfumoraru. Awaswili harumwa isiwa sha Ndzuwani mfumontsi. Zahidjiri ntrini, alishwa na harumwa ilapaf ya hunu, alawa mwendze. Pvapvo walawa mwendze, kaji mtru hunu, kaji ndzia hunu, kaji pvanu waenda. Hulawana na zahabari iliyo madera volwa zo ha mwiso na mengoni mwa wadzadze wahe iliyo mba wasidjipara harumwa isiwa sha Ndzuwani. Na mi tsimwambiani ma le douanier, Monsieur Fadjel, ole bahe wa umwana unu harumwa isiwa sha Ndzuwani. Ombe bahe na mahe wa mdza wasidjipara harumwa ishisiwa shitukufu sha Maore. Wa mtru wontsi atsona wa bweni unu, au mwana bweni unu, au haraka, atsodjuwa ridjidze wa siku mwa magazine, au amdjidze mwana ya Fadjel, numéro yahe ritsoitria pvapvo, kawasi tabu itsoko yontsi, harumwa mandzishi, ozi dakika 10 message raka nayo, ndo yo, hadisi iliyo ma vraiment c'est trop sikitishante. Trop hodzante tsena, hayivo iliyo maono mwana mtrumshe, djeli kaka mtrumshe tu katsoka nyangu. Bahe na mahe riswatolea zinwa, Mwezi Mungu awahe makini, awatrie harumwa iswibra, bi idhnillahi lkarim, tsi hale pvapvo, umwana unu, atsoregea harumwa isiwa sha Maore, aende mihononi mwa wadzadze wahe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. وصل اللهم على محمد وآله.